Sana hiya na ini. Kakumanaw ko gid, Dongs. Ay, naring la. Diri nabaton, kurog pa siguro. Aga naman, adi, adi, ano. Ginulat niya ni Pare Dong, sakto yana. Buwan, trabaho ni Pare Dong. At mga alas 11 na. Waray pa. Madi ako, nasiring malakat kami, makadto kami han iya Consuelo. Dito ko malalakton ako, makadto kami kan Raginino Yaban, kan Leslie. Ay, kumita ako hi Bibs Dong. Sigurado gud nga mag-heart iya mata. Ginulat, adi yana ha akon. Baka di ako udlo na. Abot ko na an hiya ni Pare Dunggas. Pre? Upay! Pre? Pinagmamaupay. Upay! Pare Dungs na ada di. Pre? Oh, pre! Usbag! Usbag, pre! Usbag! Uy! Pre! Ano? Kanina pa pagginulat ha imo. Amo ngani, pare. Sus, aga-aga na. Alas 11 na it oras. Ginulat niya na hi Leslie ha akon. Makangaralas? Ano man, makadto na kita. Kay siyempre gad, pare. Kay ugad, maupod gad ako. Salamat, padi, ha. Paya naman ito, pare, ha. Bangin na liwat ito maparasan kakulop nga. Bisan ka na. An kakulop. Kaya mo, kini, makaraod lugod ak kini. Diri gad ito, trabaho. Pare. Ada upaya, ha? Sige, makarigo ka anay. Makarigo ka anay liwat, makarigo ako. Sige, sige, pare, dong, sige, sige. Ay, sige, tara, pare. Basta magparte mo yan. Napang ko diya dayon. Ari kami dadali-dali ka anay liwat, makarigo ako kay. Baka ito ka, Leslie. Makaraod. Tatawagan ko an hi Dib. Hi Dibs Leslie. Ay, naring ka cellphone. Bangin hi Bibs Dongs na ini. Ay, salamat. Sana hiya na ini. Ay, my God! Hi Bibs Dongs, tumawag. Salamat sa Diyos, babatunon ko.